Head televaatajad! Minu taga on Tallinna Kesklinna noortekeskus, kuhu täna on kogunenud lapsed, et oma kätega teha vanast kuus ja seda kõike ülle eesmärgi nimel. Nii, räägi, mis te värvite? Mänguasja kappi. Aha. Uvitavad värvid? No jah, aga me värvime praegu küljed punaseks. Okei, okay. Kas see on esimene asi, mida te värvite? Ja vist küll, noh, selliste värvidega kappi esimest korda. Kuidas teile meeldib siis? Lähe. Lähe, väga lähe. Kas te teate üldse, mille jaoks need asjad on ja kuhu nad lähevad? Need lähevad Tallinna laste haiglale. Aha, niimoodi. Aga kus te siis kuulsite sellest? Et... Mul käidi koolis rääkimas. Ja sa tulid aitama niimoodi. Asina? Ma käisin siin lihtsalt ja siis anti mulle see lipik ja siis ma läksin küsisin vanemat, et kas ma tohin siia tulla. Miks te otsustasite just tooli värvida või teile anti tooli just? Meil anti tool ja see oli raske, kui oli ka natukene. Miks? Kuna siin oli niuksed riided peal ja siis me lihvisime seda ja... Aa, te võitsid, niimoodi tegite ümber täitsa, nii tublid. Aga kes otsustas, et joonistame liiblika peale? Meil pidime, kõik pidime joonistama toolile kujundi ja siis me mõtlesime kahed kesi, et teeme liiblikad ja lilled. Kas te arvate, et laste haiglas meeldivad teie toolid? Jah, sest see on niisugune rõõmus, kirev värv kollane. Terve nädal toimub siis selline projekt, mille nimi on Minult sinule ja mis on heategevusüritus ja selle raames me restaureerime mõned toolid ja mänguasjade kasti ja annetame need restaureeritud esemed siis laste haiglale, et need on siis taaskasutatavad esened, et me saime need uuskasutuskeskusest. Miks just laste haigla? No sellepärast, et nende sellist olustiku seal kirevamaks muuta või natukene rõõmu tuua nende ellu sinna, sest et natukene kurb on ikkagi olla haige ja minna arsti juurde ja kellelegi selle eriti ei meeldi, ma ei usu. Sa oled siin ainuke poiss, miks sa tulid siia? Kuna noh, ma ei taha kodus väikest tõde ja väikest venda hoida. Väga hea, kus sa kuulsid, et siin tehakse sellised asju? Koolis anti lipikud ja siis ma läksin küsin vanematelt. Kas sa ise valisid tooli või keegi selle lihtsalt andis sulle? Keegi andis. Kas sul meeldib seda teha, joonistada? Ma pidin vahepeal sellelt mänguasja kastilt naelad ära, kruvime naelad välja. See oli lahe, jah? Kas see jääb viimaseks tooliks sul või sa teed kindlasti midagi veel? On viimane tool. Kas see võiks olla ka mingisugune üleskutse ka inimestele? Jaa, kindlasti, et nende õpilaste panus nüüd selle annetuse näol ei ole rahaline ja seda poolt tuleks tegelikult propageerida, et alati ei pea ainult rahaliselt toetama.